Viví la ciudad más austral del mundo como nunca antes. Un día completo lleno de aventuras en la nieve. Partimos de tu alojamiento hacia el Valle Tierra Mayor, donde el río La Cifayag lo atraviesa, dando lugar a una de las reservas más hermosas. Cruzaremos los valles nevados hasta llegar al Refugio Hachero, escondido entre los mágicos bosques de nieve. Con raquetas de nieve y un guía especializado, emprenderemos camino hacia el refugio, donde nos espera un típico almuerzo fueguino en un domo calefaccionado. En el refugio tendremos tiempo para jugar con trineos deslizantes, hacer un circuito de motos de nieve, tomar fotografías en la nieve y acariciar a los huskies, quienes nos llevarán de vuelta en trineo. Una excursión sumamente completa para toda la familia, en donde la nieve es protagonista de todos tus momentos. Excursión Austral se diferencia por la buena onda, excursiones dinámicas y adaptadas a tus intereses, equipamiento último modelo y la alegría de mostrar a Ushuaia como nunca antes. Chatea con nosotros las 24 horas y quédate sin ninguna duda. Excursión Austral, viví tu mejor experiencia.